สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับคุณก็อยู่กับผมใหญ่บิ๊กนะฮะเราวันนี้ก็อยู่กันในเกม Dungeon 2เช่นเคยนะครับกับมิชชั่นที่4นะไปพูดพร่ำทำเพลงไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มากความนะครับลุยกันเลยโอเคจากรูปเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเป็นรูปงูหรือว่านากามนุษย์งูนะครับก็น่าจะสื่อว่ามิชชั่นนี้เราได้รับยูนิตเพิ่มขึ้นมาเป็นมนุษย์งูนะซึ่งมาดูกันว่าเขาจะมีความสามารถอะไรบ้างนะครับเพราะว่าจากมิชชั่นที่3เป็นรูปกอบบินนะเราก็ได้รับยูนิตใหม่เป็นกอบบินนี่มีความสามารถในการใช้กับดักหรือว่าสร้างกับดักต่างๆนะครับทำให้ King Robert was defeated, but there were more heroes whose life the ultimately vindictive evil was after. Here in the swamplands, the demigod Crotos was just leading the Alliance's ไอตัว troops เดมิกอดนี่เป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ร่วมกันโค่นเรานะในมิชชั่นที่1นะครับ It would seem sensible to first strike an alliance with these Nagas before the impatient evil squared up against Crotos. โอเคลุยกันเลยเหมือนเดิมนะครับผมจะพยายามเล่นให้ไวนะครับมาขุดกันเลยนะครับขุดตรงที่มันมีทองก่อนแต่ผมจำได้ว่าโอเคตรงนี้ก็มีทองนะครับนี่ความจำดีนะครับหมอก็จำได้ก็แมปมันก็คล้ายๆกันนะเหมือนเดิมไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างมากนะครับโอเคเราจะเจาะไปเรื่อยเลยเพราะเราจะไล่ขุดทองนะครับเงินเยอะๆหมดเอามาเพิ่มอีก1ตัวรู้สึกว่าค่า population ของเรานี่จะน้อยนะมีแค่15รู้สึกใช้ไม่พอนะครับอันนี้นอกแมปเรานะครับบนพื้นดินปักทางเข้าเราตรงนี้นะเดี๋ยวต้องเริ่ม Some creatures had been hiding in a secret room. They joined the ultimate evil. อ๋อมีคนเจอห้องแล้วก็ห้องนี้คือมีออกอยู่นะครับโอเคดีเลยได้ออกฟรีนะไม่ต้องเสียค่าป๊อปผมก็เรียกสั้นๆว่าค่าป๊อปแล้วกันนะเข้าใจตรงกันนะครับไม่พอแรกๆจะต้องสร้าง Little Stock หนักๆหน่อยนะครับสัก 3-4 ตัวจะได้แยกกันทำงานได้สะดวกนะครับมีอะไรบ้างขุดให้หมดนะครับตรงไหนมีทองขุดให้หมดว้าวดูสิมีห้องอะไรสร้างบ้างสมบัติอันเนิงห้องสมบัตินี่ห้องกอบบินกับห้องออกก็ปกตินะครับตรงนี้เราจะสร้างห้องสมบัติ The gold-greedy evil built the first underground treasury, thus laying the foundations for insane amounts of hoarded treasure. มีออกแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็คงต้องรีบสร้างไอ้ห้องเบียร์ให้มันก่อนเพราะว่าออกนี่เขาค่อนข้างชอบเบียร์นะครับถ้าช้าเดี๋ยวมันจะไม่พอใจเอาตรงไหนดีวะเนี่ยตรงนี้อยากให้สร้างเป็นห้องกอบบินมากกว่านะครับเดี๋ยวตรงนี้แล้วกันนะครับโอเคผมจะขยายพื้นที่ตรงนี้นิดนึงแล้วก็นี่ด้วยโอเคแล้วเดี๋ยวขุดปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวปิดรูตรงนี้นะครับมันจะได้มีทางเข้าทางเดียวพอแล้วเราจะสร้างห้อง
ำเบียร์ export Swarmland นะครับ Swarmland ก็คงเป็น The Alliance had discovered the presence of the ultimate evil. นี่เขาจะบอกว่า This had nothing to do with a tip-off from a certain narrator who wanted to increase the tension. It was pure เขาจะ coincidence. บอกว่ามียูนิต But เตรีย they มมาแล้วนะ responded, เดี๋ยวเรา as ต้อง you เอา might expect, สร้าง with อ a อกมา direct ก่อน attack on the dungeon. เดี๋ยวเร่งมืออ๋อออกนี่มันที่มันทุบผนังนี่ผมเพิ่งรู้ว่ามันสร้างกรอบนะครับกรอบของห้องนะอ๋อเพิ่งรู้โอเคขยายเพิ่มห้องสวยขึ้น Some creatures had been hiding in a secret room. They joined the ultimate evil. There are enemies in your dungeon. ครับลุยเลยลุยไปดิ จะมายืนทำตะเบะอะไรครับทำงานขึ้นเดี๋ยวครับหนึ่งตัวนะครับเอาละครับมันเริ่มบ่นแล้วนะว่ามันจะกินเบียร์นะครับโอเครีบสร้างห้องให้เขาบินก่อนรู้สึกว่า A tinkerer's cave had been built. Soon traps and doors in the dungeon would make any would-be hero's life more tricky. จริงๆห้องก๊อปปี้นี้น่าจะแบบว่าเพิ่มแล้วกันตรงนี้นี่เดี๋ยวมีห้องหนึ่งนะดูสภาพแล้วเอามาสร้างห้องเพิ่มได้ These evil's hard-working goblins had made plans for a new room, a guard room. There, creatures could patrol and keep a lookout for heroes. Immediately, the ultimate evil got down to having this room researched. สน็อกก็บินนี่อย่างต่ำน่าจะ3ตัวผมเตรียมสร้างไว้ก่อนเนี่ย 100 years later, the dungeon of outdated evil was discovered by other baddies. Following careful investigation, they came upon the single reason why this dungeon had failed. There was no guard room. Maybe you should work towards preventing สร้าง this ไว้2 future ตัวก่อน becoming เดี๋ยวค่อย reality. ทำลายทิ้งโอเคนะครับเอาละสร้างของที่จำเป็นสำหรับกอบบินสัก3 ชิ้นนะครับเราจะมีกอบบินสัก3 ตัวพอแล้วก็เอาไว้สำหรับวิจัยนู่นนี่นั่นนะเดี๋ยวตอนนี้ทำกล่องก่อน2 ตัวแล้วก็ Spiders have spread throughout the underground. เอาละครับเจอมุมโอเคลุยเว้ย There are enemies in your dungeon. เฮ้ยโอ้โหมาอีกแล้วมันหนีเสือปัดจระเข้ชัดๆเอาสู้มันลุยครับโอ้โหมีธนูด้วยยังไงก็สู้กองทัพเราไม่ได้เนี่ยเพราะว่าออกยังไงก็แข็งแกร่งกว่านะครับเอาล่ะทางไปอันนี้อะไรเนี่ยเพิ่ม HP นะครับเดี๋ยวเราสะสมไว้เลย
ชิงโชคทีเดียวนะครับเอาละมันเริ่มรีเควสเบียร์เรื่อยๆแล้วหมายความว่าเราต้องสร้างโรงเบียร์ให้มันเนี่ยจัดไปตรงนั้นไว้ก่อนแล้วกันตรงนี้ก็ได้วะ The first brewery was built underground. Later, orcs and goblins would get obscenely drunk there, and then meander through the dungeons, slurring their words and singing lewd songs. สร้างก่อนนะครับชิ้นแรกสนอกเริ่มมาทำงานแล้วครับ Hopefully, no one has arachnophobia. A spider nest has been discovered. เจอโอ้สุดยอดเลยว่ะมาเลยลุยFrom the Dungeons 2 strategy guide, Nagas are ranged units and can detect invisible creatures. โอ้โหคอมปิ้งมาช่วยด้วยช่างเป็นคนดีจริงๆเอาละผมว่าเบียร์นี่น่าจะต้องสัก2 โรงนะครับอย่างน้อยนะโอเคดูดิเอฟเฟกต์เท่าไหร่86ถ้าจะเวิร์กจริงๆต้อง 100% นะครับโอเคไม่ว่ากันพอจะนั่นได้It's payday. ห้องจะได้เข้าถึงกัน98%โอเคมีแค่จุดเดียวที่ไม่ได้สร้างกันตรงนี้ผมเจาะรูเลยเดี๋ยวผมสร้างห้องเพิ่มให้ก็ได้2 อันก็คงพอแล้วห้องกอบบินโอเคมีหมดแล้วตอนนี้จะถมปิดตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะอะไรเนี่ยสไตล์ทำงี้เหรอนี่ตบได้นะครับจะกินก็กินนี่มีให้เราจะยังโอเคทำงานต่อนะครับ มีไม่พอใจด้วยโอ้โหอะไรขนาดนั้นเนี่ยโอเคเรามีถึงจุดหนึ่งแล้วเราจะอัปเกรดนะครับเราจะอัปเกรด2 ค่าเลยเอากล่องกับอันนี้น่าจะทำให้ศัตรูเดินช้าลง Enemies have entered the dungeon. เอาไปนะครับออกน้อยได้เวลาทำงานแล้วมาโฉกชะเดี๋ยวผมจะเอากับดักมาสร้างตรงนี้เลยนะครับมันต้องเวิร์กไม่พอเหรอเอาอีกโรงก็ได้วะเอา
ไม่พอใช่ไหมโอเคได้จัดไป Target of the bloodthirsty evil's vengeance was a demigod by the name of Krotos, an extremely goody-goody, good deed doer. The very mention of his name left anyone from the dark side with a nasty taste in the โอ้ mouth. ตรงนี้แบบ There are ทอง countless spiders pouring out of a room that was accidentally unearthed. Disgusting. โอ้ไม่ ตายไปหนึ่งก็บินเรานะครับโอ้น่าสงสารจริงๆนอนแม่งๆเลยไม่เป็นไรลาก่อนเพื่อน อุ้ยอะไรวะเนี่ยมีแดงๆด้วยอันนี้เพิ่งเคยเห็นนะครับเพิ่งเคยเห็นเนี่ยอะไรคิดที่ข้อโอเควางไว้ก่อนวางไว้ก่อนนะฮะหรือว่าสร้างไม่ทันนะครับไม่ทันใช่ไหม4 อันเลยดูดิมันจะทันไหมอ๋อทุกตัวชอบกินเบียร์นะครับมันก็เลยน่าจะตรงนี้ปิดทางนิดนึงแล้วกันโอ้โหขุดเยอะๆเลยแล้วกันมาเราจะมาลองกับดักกันนะครับนี่ผมจะลองสร้างกับดักนี้แล้วก็เดี๋ยวยังไงดีขุดตรงนี้แล้วกันขุดตรงนี้เดี๋ยววางอีก2 จุดตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งโอเคมาลองดูกันนะครับว่าจะโอเคไหมแล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดเฮ้ยมีการ์ดรูมอ๋อมิชชั่นที่ 4นี่มีการ์ดรูมเพิ่มนะแล้วก็โรงพยาบาลนี่ต้องสร้างกันแล้วเอาไว้ฮิว2 อย่างเลยนี่อะไรเก็บทองนะเก็บทองแล้วก็มีประตูด้วยถ้าจะเวิร์กนะเดี๋ยวทำประตูเพิ่มด้วยนะครับจะได้ไปปิดโอ้เรามีบล็อกเยอะมาก35เหลือเฟือแล้วก็เบียร์เริ่มมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ0แต่ก็ยังคงไม่พอจำถูกอีเวนต์เราต้องมาตรงนี้ใช่ไหมThe guard room was researched and ready for construction. Creatures that were thrown there by the hand of terror would keep watch and be especially vigilant for intruders. They were able to alert other creatures near the guard room and summon them for reinforcement as well. โอเคตรงการ์ดรูมนี้คือ Payday. มาเดี๋ยวผมสร้างการ์ดรูมตรงนี้เลยดีกว่าดีมั้ยเนี่ยหรือว่าถ้ามันผ่านจุดนี้มาแล้วให้มันมาข้างล่างดีกว่าไหมวะThere are enemies in your dungeon. ลุยมันก็ขยันมานะ1 2ตรงนี้เฮ้ยผมว่ากะไอห้องพยาบาลเนี่ยต้องทำตรงนี้เลยแล้วกันครับจะได้เนี่ยบาดเจ็บก็ตรงนี้กันเลยไม่ต้องไปไหนไกลนะครับ
hospital had been built. From now on, wounded monsters could be cured there. พอไหมว่าสี่ก็พอแล้วมั้งเพราะเดี๋ยวเราต้องโอเคเราจะทำการลงด้วยเนี่ยโนโก ตรงนี้ก็7ตัวแล้วมั้งแล้วก็เดี๋ยวเอาออกมาประจำจำไว้นะครับเดี๋ยวถ้าศัตรูมาก็เจอกันเลยศูนย์อีกแล้วทำไมมันผลิตกันไม่ทันเนี่ยมานี่ดิไม่ต้องครับทำตรงนี้เลยประจำไว้จำไว้ผมว่าอย่างน้อยต้องมี2ตัวที่คอยทำไอเดียนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่พอแล้วเดี๋ยวไอพวกนี้ก่อกบฏอีกนะครับวุ่นวายเลยผมจะพยายามเล่นให้ไวนะซึ่งก็ไม่รู้มันจะไวได้แค่ไหนนะครับเพราะว่าก็อย่างที่เห็นว้าวเจออีกแล้วนะครับเขาบินอยู่ว่างงานใช่ไหมมาทำดีว่างไหมครับรีเสิร์ชเลยไม่ได้ว่ามีอะไรมากมายก็บินตายไป1เราจะออกก็4ตัวลิตเติ้ลสโนว์มาอีกสักตัวแล้วกันครับโอเคนี่เราได้ห้องมี4ตัวคุมอยู่เราได้ห้องกับดักหมุนตีนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะนี่เอากับดักมาวางไว้ด้วยนะครับมาทั้งหมด4จุดนะครับโอเคคราวนี้มีเป่าแต่ได้ด้วยใส่ไป1จุดเฮ้ยมันมาแล้วไอ้พวกนั้นไปไหนกัน There are enemies in your dungeon. อ๋อไม่หิวนะครับว้าวช่วยได้ดีครับมีห้องนี้แล้วเราไม่ต้องมาคอยหยิบไอ้ยูนิตเรามานะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวผมวิจัยประตูอันหนึ่งนะครับแล้วก็เงินหมดตายกันโรบินผมไม่มีเงินละ Payday. นายมาลุยกันเถอะ The exploration keen evil sent its troops to the surface for the first time. ลุย The swamplands spread out before them. The next step was to either find the Nagas and recruit them, or be massacred by the army of the Alliance. It was a difficult decision. ลุย
เกรดประตูเรียบร้อยIn the distance, the ultimate evil's creatures could see a massive stone building. A Naga temple? Apparently, there was an entrance to it in the north. The horde set out in that direction. The creatures of a suspiciously suicidal evil made their way towards a treacherous ambush. At the last minute, however, apologies, I thought that the horde would take a different path because there is an ambush awaiting them here. Hey. But obviously that doesn't seem to be bothering someone at all. ดูสภาพแล้วไม่น่าเข้าไปทางนั้นได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราหาทางเข้าทางอื่นนะมีเครื่องหมายให้มาทางนี้นะฮะแต่ถ้าเราเอาพวกนี้ไปสู้ก็เท่ากับว่าฐานเราจะว่างซึ่งมันจะไม่มียูนิตคอยป้องกันฐานเลยนะครับมีประตูหลายชั้นนะเอาดีมีประตูหลายชั้นมากเฮ้ยเงินโอ้โหแป๊บเดียวได้1,600แล้วร่ำรวยว่ากครับร่ำรวยจัดไปโอเคอะไรเฮ้ยมันจะมาหวดเราอีกแล้วนะครับโอเค The army of the ultimate evil could view the temple from the top of the hill, and it did indeed not look good for the Nagas. The nauseatingly good hero Krotos personally led the alliance into battle and was forcing the snake creatures to retreat. Only his death would deliver the temple back into the hands of evil. Well, that could be arranged. อ๋อไอ้นี่มันโอ้โหเป็นอมตะนะครับเรียกได้ว่าตีฟรีอ๋อเผ่าพันธุ์นากาจะอยู่แถวๆนี้มีการดวลเกิดขึ้นเอ๊ะมีกรงอะไรเอ่ยไม่ว่ากันมาต่อกันนะครับ Little Snock 10โอเคเจาะเพิ่มมีประตูแม่งดงามประตูนี้อันหนึ่งนะครับโอเคเรามาดูตรงนี้ดีกว่าว่ามีอะไรThe troops of the ultimate evil stumbled upon a patrol of the alliance that had caught some Nagas. Of course, they immediately set about wiping out the much-hated heroes. Oh, and by the way, you could, of course, also set those Nagas free. This is what share damage นะครับตัวนี้ลดเลือดเยอะแล้วก็แบ่งให้ตัวหนึ่งลดเลือดบ้าง The last fighter in the patrol was defeated. Wow. Creatures of the horde cheered. Legend. Oh yes, and set the Naga free as well. They were overjoyed to join the ultimate evil. The eager for new units evil sent his creatures further towards where it expected the Naga camp to be. The Nagas kept up their fight to free their unholy temple from the alliance. If the ultimate evil was to help them win it back, then their support would be guaranteed. นี่ก็ยังไม่เลิกล้มความตั้งใจนะครับ The planned revenge on Krotos, it was the ideal solution. ไฟนากาวิเลจโปรเทคนากาควีนโอเค
ไม่ต้องยิงครับหิวดีกว่าโหหมีนี่ตีแรงนะครับ Payday. The approaching horde startled a few animals. Dinner. จะเอาใช้ดาเมจเฮ้ยเดี๋ยวมานาเพิ่มยิงต่อเฮ้ยหลบก่อนโอเคลบใช้ดาเมจครับใช้ดาเมจเดี๋ยวถ้ายูนิตออกมาจากตรงนี้เมื่อไหร่นะครับเราก็รีบกลับไปโอเคเคลียร์ต่อนะครับ However, as bear meat is not actually a resource in the game, this was utterly irrelevant. ว้าวมาเก็บหินก็ไม่ได้นะครับ A small group of Alliance troops had gathered here. The presence of the Nagas ensured that the all-seeing evil could see even the cloaked units. โอ้ยมันมาแล้วตายลองดูนะครับว่ามันจะทนได้แค่ไหน in your dungeon. โอ้ใช้ได้นะครับแข็งแกร่งอยู่โอ้โหไม่ต้องช่วยแล้วโคตรเจ๋งตายหมดว้าวสุดยอดนะครับแต่ทำไมเห็นประตูแล้วมันไล่ตีประตูเลยวะเนี่ยโอเคเราจะสร้างประตูไว้หลายๆชั้นหน่อยมันจะได้โดนลงหวดก่อนนะครับก่อนจะไปที่อื่นแล้วเดี๋ยวเราจะสร้างโอเคมันโซนนี้มั้ยนะเอาตัวหมุนวางตรงนี้แล้วขุดตรงนี้ด้วยอ้าวมองเท่งไปหนึ่งปัดโถไม่ทันได้ดูนะครับไปต่อ At last, the horde reached the Naga's camp. They were not able to offer the ultimate evil much help. However, they spoke of an artifact that was hidden deep down in the mountain. It would make defeating the Alliance a piece of cake. The Nagas opened a portal to the artifact using their ancient magic. The insidious evil debated briefly whether it was worth the risk. Finally, however, it decided it was only a question of its creatures' lives, and of course, the ultimate evil didn't give a toss about them. Wow. Go. The horde had passed through the Naga portal and found themselves in an old altar chamber, in the center of which lay a very ancient-looking object. This had to be the artifact. Some creatures appeared to be guarding it. Ui.
there were still a few guards merrily dancing around the artifact. These had to be removed. คือเราจะมาเก็บไอ้นี้นะครับต้องกำจัดพวกนี้ก่อนเพื่อที่จะเอาผลึกคริสตัล Once the artifact guards were eliminated, the artifact began to glow. It almost seemed to be waiting to be picked up. It looked as if the artifact would fit perfectly into the mysterious altar base that lay deep within the dungeon of the ultimate evil. Maybe it would be a good idea to place it there. The artifact was currently lifeless. It needed some magic. The expanding evil's creature's next task was to expose some mana crystals. This mana would be necessary to charge the artifact up. There are enemies in your dungeon. The mana crystals had finally been dug up. Magic crackled in the air. Oh no, wait, that's just the popcorn I'm making. But a mana crystal on its own was really of no value to the ultimate evil. It would take a chamber to make this valuable usable. A room was quickly installed under the crystal. ไล่ปิดกับดักเราไปเรื่อยเลยนะครับไปไหนครับไปไหน คริสตัลThe crystal chamber shone with the brilliance of a freshly painted room. To exploit this effectively, the success-enabling evil was now able to recruit Nagas. At this exact moment, the clan conveniently placed some of these snake-like beings at its disposal. เฮ้ยว้าวมีนาก้ามาเพิ่มแล้วนะครับเป็น4 ตัวโอเคค่ามานาเพิ่มขึ้นนะครับเป็น900 Protect Artifact Apparently, it had not escaped the notice of the Alliance's magicians that something disturbing was going on in the underground. So they decided to mount powerful attacks on the dungeon. But the ultimate evil had been warned, that's what I'm doing right now, by the way, and created such a formidable defense that it would have brought tears to the eyes of any tower defense player. A cry for help from a few Nagas trapped in a very remote area reached the ultimate evil while it was defending the dungeon. Maybe they could be saved by using a spell, which was ready to be unlocked in the crystal chamber. But surely, the artifact filled itself up with magic. Some creatures had been hiding in a secret room. They joined the ultimate evil. มาช่วยตัวนี้นะครับ
โอ้โหก็ต้องมาทางนี้แล้วก็ทางนี้โอเค The wave-by-wave tactics of the Alliance had so far proven unsuccessful. So, a strategic genius had decided to open up a second entrance to the underground in order to send, well, wave after wave of units into development. Enemies have entered the dungeon. The creatures of the unstoppable evil continued work on filling the artifact with magic. Enemies have entered the dungeon. มากมาครับมาเข้ามา Enemies have entered the dungeon. มาอีกแล้ว Payday. Play me the song of magic. Oh yes. The artifact continued to fill itself with more delicious mana. Capture Dungeon โอเคตรงนี้นี่นะอ๋อให้มันลุยจัดไปครับ The artifact was almost bursting with energy. It was now producing mana independently and ready to stand by the ultimate evil's side in the battle for the temple. It also gave the ultimate evil access to a few more magic spells. Now it was time to take the temple and destroy Krotos. The ultimate evil gathered all the troops together to attack in one devastating wave. The ultimate evil had learned a spell. This would enable the Nagas to be rescued. It immediately set about doing so. There are enemies in your dungeon. มาแล้วครับโอ้ตีตรงนี้นี่ได้เปรียบมากอะมีทั้งตัวธนู There are enemies in your dungeon. เอาเลยครับเราจะไปยึดลุยเจ้าแม่อยู่ไหนเอ่ย
There are enemies in your dungeon. เข้ามาโผล่ตรงนี้โอเคถ้างั้นเราก็จากตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มาช่วยตรงนี้นะครับดูทางน่าจะใกล้ The unspeakable evil's creatures approached the Alliance's camp. An impressive dam towered into the sky in the background. However, this path led to absolutely nowhere. ไปไม่ได้นะครับก็ถ้าทางนี้เข้าไม่ได้ก็แค่ทางเดียวก็คือนี่นะครับมานะครับแล้วก็มาลงตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าตรงนี้แล้วก็มาทางนี้แล้วก็อ้อมมาทางนี้ในที่สุดถึงจะช่วยได้ The ultimate evil, or more precisely its creatures, destroyed the Alliance's camp with the greatest of ease. It considered having a luxury hotel for stressed เฮ้ย dungeons แล้วถ้าใช้ท่านี้ there. Panic spell all your unit อย่างนี้แหละครับแวบ The spell ensured the Naga's safe passage into the dungeon of the ultimate evil. เรียบร้อยโหง่ายๆนะครับตรงนี้ก็คงไม่มียูนิตมาละก็จะเหลือแค่It was now time to fight Protos. After a long pause, the unspeakable evil positioned its army and went into battle against him. อ๋อก็คือที่เหลือก็คือทำลายไอ้ตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวอัพยูนิตแล้วเป็น30แล้วนะครับมาเลยลุยPayday.สัก10 ตัวมีโทรด้วยนะครับแสดงว่าอนาคตนี่เราจะได้โทรนี่อะไรเอ่ยมาขึ้นไฟล์ยิงคิดดาเมจนะครับโอเคได้อีกตัวหนึ่งมารวมพลนะครับรวมพลมาเลยรวมพลเราจะ There are enemies in your dungeon. มันเดี๋ยวดูมันเลยมาเอาเลยกัน
ก็จะให้ตัวนี้ตีต่อนะลุยมันสน็อกนี่เยอะเกินไปละเบิร์นทิ้งซะแล้วก็เอาออกอีกตัวหนึ่งนะครับเราจะเอาออกมาเฝ้าตัวหนึ่งเฝ้าตรงนี้นะครับมาพร้อมลุยครับ Together with its Naga allies, the army of the ultimate evil stormed the Naga temple. The battle began. เอาครับโลหมดดับไปหนึ่งนะครับไหนแล้วไงครับฟ้าผ่าด้วยลุมน้องต้องไล่ฆ่าลูกน้องมันIt wouldn't be long before Krotos was defeated. Just a few more blows and he would fall. Hey, wait! What are you doing? อะไรวะ Back, you coward! I mean, seeing that defeat was inevitable, Krotos opted for a strategic retreat, leaving the temple in the ultimate evil's power. The gathered evilness then burst the nearby dam, and the Alliance's camp disappeared under waves of water with a very satisfactory gurgling sound. Pang. Despite the soggy end to the Alliance, the ultimate evil was livid. It had just been robbed of a delicious revenge. But, if I may be so bold, that was yet to come. I saw it in the script. เจอปล่อยน้ำเน่าเข้าไปนะครับวู้เรียบร้อยผ่านไป1มิชชั่นนะครับสำหรับมิชชั่นที่4โอเคเจอใหม่คลิปหน้า